Republike Bosne i Hercegovine uverava vas u svoju krajnju spremnost da se okonča nasilje u Sarajevu i drugim delovima Bosne. Uveravamo vas i u naše najdublje saosećanje sa svim ljudima Bosne i Hercegovine koji pate u ovom ratu. Vlada Srpske Republike, kako se ističe u pismu, već je napravila nekoliko jednostranih pokušaja da obustavi vatru. Nažalost, na naše pokušaje uvek se odgovaralo novim masakrima srpskih talaca u delovima Bosne pod muslimanskom i hrvatskom kontrolom i strahovitim napadima na srpske položaje u Sarajevu i drugim delovima Republike. Uveravamo vas da bosanski Srbi ne ratuju da bi osvojili teritorije nekog drugog naroda. Mi samo štitimo naše pravo na život i pravo da živimo na vlastitoj zemlji. Mi nismo izmišljen narod, jer mi na ovom tlu živimo već 13 vekova. Zbog toga se ceo narod, Srbi, ne mogu proglasiti za teroriste kako se to čini u nekim novinama. Možete biti uvereni, ističe se u pismu Vlade Srpske Bosne i Hercegovine američkom državnom sekretaru Jamesu Bakeru, da srpska strana ne drži taoce, nema koncentracione logore i ne ubija nenaoružane civile u Bosni. Tobožnji izveštaji o takvim zločinima koji se pojavljaju u američkoj štampi i na drugim mestima nisu zasnovani na činjenicama. Isto tako, bosanski Srbi nisu, pod navodnicama, mala manjina, kako se najčešće prikazuju u tim izveštajima. Srbi čine 39% stanovništva Bosne i Hercegovine, a ne 31% kako se tvrdi. Ako vlada Sjedinjenih država želi da pomogne u mirnom rešavanju krize u Bosni, vlada Srpske Republike je spremna da bez kolebanja pomogne te napore i posebno učinili bismo sve što je moguće da olakšamo transport humanitarne pomoći u bilo koji deo bivše Republike. Srbi u Bosni i Hercegovini bili bi duboko razočarani ako bi umjesto toga vlada Sjedinjenih država upotrebila politiku sile i rata. Bosanski Srbi to ne zaslužuju, ističe se u pismu Vlade Srpske Republike Bosne i Hercegovine američkom državnom sekretaru Jamesu Bakeru.